Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semuanya dalam kondisi sehat walafiat dan selalu berada di dalam kebaikan. Hai, perkenalkan, aku Fauzia Maisarah. Nah, pada video kali ini aku ingin berbagi kisah seorang manusia teladan, yaitu Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kali ini kisah tentang kesopanan Rasulullah SAW yang aku baca dari buku Muhammad Teladanku jilid 12. Kesopanan Rasulullah SAW. Rasulullah SAW sangat santun kepada orang lain. Dengarlah penuturan Qais bin Sa'ad. Rasulullah SAW berkunjung ke rumah kami. Beliau mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Ayah saya menjawab salam beliau dengan sangat pelan. Saya bertanya, tidakkah ayah izinkan Rasulullah SAW? Ayah menjawab, biarkan beliau mengucapkan salam banyak-banyak, karena itu adalah doa keselamatan. Rasulullah SAW mengucapkan salam lagi. Namun, karena merasa tidak dijawab, beliau pun pergi. Saat ayah saya segera cepat keluar mengejar beliau dan berkata, "Ya Rasulullah, sebenarnya saya telah mendengar ucapan salam Tuhan, dan saya menjawab salam Tuhan perlahan, agar Tuhan mendoakan keselamatan bagi kami banyak-banyak." Maka Rasulullah pun kembali. Ayah mempersilahkan beliau mandi. Kemudian ayah memberi beliau kain yang telah dicelup za'faron. Rasulullah SAW memakai kain itu dan berdoa, "Ya Allah, berikanlah sholawat dan rahmat-Mu kepada keluarga Sa'ad." Ketika Nabi hendak pulang, ayah saya membawa seekor keledai ke dekat beliau dan berseru kepadaku, "Hai Qais, temani Rasulullah." Saya pun menemani beliau. Tetapi beliau berkata, "Naiklah bersamaku." Saya menolak. Beliau berkata pula, "Engkau naik atau engkau pulang saja?" Maka saya pun memilih pulang. Begitulah Rasulullah SAW memberi contoh tentang sopan santun yang mulia kepada orang-orang lain. Rasulullah SAW tidak berlama-lama untuk mengetuk pintu rumah. Jika salam beliau tidak terjawab juga, beliau lebih memilih pulang. Hadiah terbaik yang beliau berikan untuk orang-orang yang dikunjunginya adalah doa. Beliau juga merasa tidak pantas jika beliau naik keledai, sementara pengantarnya berjalan kaki. Beliau lebih meminta Qais naik atau pulang, sehingga tidak perlu repot-repot mengantar beliau. Ajakan Rasulullah SAW kepada Qais agar naik keledai bersama bukanlah hal yang aneh bagi beliau. Membonceng orang yang ditemuinya dalam perjalanan memang sudah menjadi kebiasaan Rasulullah SAW. Suatu ketika, pernah beliau tiba di Mekah. Anak-anak kecil datang berlari-lari menyambut. "Wahai sepupu, wahai sepupu." Anak-anak itu adalah cucu-cucu Abdul Muthalib.
Maka sambil tersenyum cerah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menaikkan mereka ke atas untanya. Pada lain hari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang naik seekor keledai bernama Afir. Di tengah jalan, beliau bertemu dengan Mu'az. Maka, tanpa ragu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajak dan membonceng Mu'az ke atas punggung Afir. Bukan cuma membonceng, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga biasa dibonceng. Ketika beliau sedang berjalan kaki menuju suatu tempat, seorang laki-laki yang sedang naik keledai menyapa beliau. Orang itu menggeser duduknya agar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bisa naik di depan. "Silakan naik ya Rasulullah." Namun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Engkau lebih berhak naik di depan kendaraanmu daripada aku, kecuali engkau bolehkan aku naik di depan." Maka orang itu pun mempersilahkan beliau. "Sungguh, saya persilahkan Tuan naik di depan." Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, begitu santun dan pelindungnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu, sehingga jika berjalan, beliau selalu berada di belakang. Dalam perjalanan jauh, beliau mempersilahkan orang yang lemah untuk berjalan lebih dahulu. Jika sedang berkendaraan, beliau mengajak mereka naik, atau beliau panggilkan teman-teman orang itu agar menunggunya. Sungguh, tiada sikap yang lebih dibenci beliau selain sikap sombong. Beliau pernah bersabda, "Tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada rasa sombong walau hanya seberat atom." Seseorang bertanya, "Bagaimana dengan orang yang suka memakai baju bagus?" Sesungguhnya Allah itu indah dan menyukai yang indah. Sombong adalah sikap tidak mau menerima kebenaran dan mencela orang lain. Demikian jawab beliau. Dalam hadis Bukhari dan Muslim disebutkan, sesungguhnya sebaik-baiknya keislaman seseorang ialah memberi makan orang yang kelaparan, mengucapkan salam, baik kepada orang yang dikenal maupun yang belum dikenal. Dalam sebuah hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anha, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Orang yang berada di atas kendaraan harus memulai salam kepada orang yang berjalan kaki, dan orang yang berjalan kepada orang yang sedang duduk, dan orang yang berjumlah sedikit kepada orang yang berjumlah banyak." Dan di dalam riwayat hadis Bukhari disebutkan juga orang yang muda kepada orang yang tua. Demikianlah kisah tentang kesopanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita dapat mengambil hikmahnya dan meneladani apa yang telah beliau contohkan dalam kehidupan sehari-hari. Jazakumullah khairan katsir telah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share agar lebih bermanfaat lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.